мерім қанасын. Ол құзары, жұл құзары, аты өтен болса ол құзары. Бата керек, бата беретін бізге әулеттің сары сүйек құда керек деп, бас құдаларымызды үлкен асқа баталай, Аллахан қарайын жайып қойыңыздар. Илаха ауми. Ауми, әлхамдулилля. Әлхамдулилля. Әлхамдулилля, я құдайым оңдасын, еш жамандап құрмасын. Бүгінгі мұны сәкен баламыз бені мәрия қызымыздың бас қосқан тойы құтты болсын. Екеуіне Алла тағалам дендеріне саулық берсін, бастарына амандық берсін. Өздеріне ауыз бірлік береке ынтымақ берсін. Үгірлі шүгірлі етіп, ұзақ бақытты баянды ғұмыр берсін. Германия мен Қазақстанның арасында екеуі таңын шығарып жол алсын. Бақытты болсын. Александр құдамыз жасасын. Базарбай құдамыз да жасасын. Екеуі мың жыл сақ болсын. Балаларымыз 100 жыл сақ болсын. Қолады қызығын көріп, екеуінде бақытты баянды өмір өлесін. Рахматқа, я арқамыр рахмені, Аллаху Акбар. Аумин, батаңыз қаулы болсын, ағасы. Алланың нұры болсын.
бірінші денсаулықтарың мықты болсын, екеуің өмір жастарың ұзақ болып, үбірлі сүбірлі болдыңдар. Мынау екі елдің ортасын жалғаушы елші болдыңдар сендер. Қазақ елінің елшісі Сәкен, Гетенің елінің елшісі Мария. Жасақшын алға! Рахмет, Алла нұр жаусын. Келін сапай. Мына құрметті тойға келген құда жекжаттарым, абысындарым, қайнағаларым, дос жолдастар, рахмет, мына келіп қуаныштарыма ортақтасып жатқандарыңызға. Мына той жұғысты болсын. Мына құда жекжаттарымызға рахмет, Германиядан келіп отыр. Мына екі жас бақытты болсын, бір біріне мейірманды болсын. Мына бақытты сәттері көп болсын. Осы бар жақсылықты тілеймін. Осы жақсылықтар қабыл болсын. Құрметті әлеумет, Сәкен мен Мария бақытты болсын ба? Болсын деп айғайлаңыздар. Болсын ба? Балалары көп болсын ба? Қазақтың санын көбейтсін ба? Бай болсын ба? Шығып жатқан теңгелер долларлармен тең болсын. Бір айдан соң бір теңге $100 тең болсын. Сөйтіп әлгі долларлар теңгелерге жем болсын. Қазағымның терезесі, Сәкеннің қалтасы Швейцарияның банктерімен тең болсын деп бір шабада болсын. Енді аса қадірмен ағайын, осындай бір құдаларымыздың ақ дегеннен кейін мен тойдың төріне сонау Германия елінен келген жаңа құдаларымыз, құда балаларымыз, құдашаларымыз бар екен. Рұқсат болса Нұртайжан барып бір ескертіп, өзің билетіп алып шығасың ба, бір нәрсе алып шық. Рахмет. Тілектен кейін келіңіздер. Рахмет. Welcome to Kazakhstan. Бұл кісілің түрлерінің өзі кино сияқты. Бұндай түрлер кинода ғана көргенбіз де кезінде. Тірдей көргенмін, мен де қуанып тұрмын кәдімгідей бір. Күшті екен бір. Кәдімгі сезім болып. Қош келдіңіздер, той құтты болсын. Иә. Енді барлығы сөйлеу мақсат емес, Нұртайжан. Барлығы сөйлеу мақсат емес, арасынан бір құда бала сөйлесін. Әлде. Көрсін болмаса барлығы сөйлесін. Иә. Құда баладан бастайық. Тест берсін. Келіп. Herr Maria und Sekin, es ist mir eine große Freude, euch zu sehen, immer so. Und es ist mir eine große Freude, euch zusammen zu sehen. Und dazu möchte ich euch beglückwünschen. Томастың айтуы бойынша, Мария және Сәкенді екеуі бірге көргеніне өте қуанышты, және бүкіл Қазақстанға келгеніне қуанышты, және де бүкіл қонақтарды көргеніне қуаныштымын деп айтып жатыр, және де рахмет айтып отыр сіздерге. Maria und Sekin, ich finde, ihr habt beide ein sehr schönes und ansteckendes Lachen. Ich hoffe, dass ihr immer so zusammen lacht, wie ihr es in den letzten Tagen während unserer Reise gemacht habt. Леоның айтуы бойынша, Мария және Сәкен айтары, жүздеріңнен ешқашан күлкі кетпесін дейді, бірге күліп ойнап жүре беріңдер дейді, қазақша айтқан кезде. Liebe Maria, lieber Sekin, ihr habt trotz so großer bürokratischer Schwierigkeiten, trotz sprachlicher und kultureller Schwierigkeiten oder zumindest Hindernissen zueinander gefunden und so dafür gekämpft, jetzt wirklich offiziell auch Mann und Frau zu sein. Davor habe ich großen Respekt und wünsche euch dafür alles Gute. Und ich wünsche euch ganz viel Sonnenschein auf eurem Weg.
und immer frischen Wind, falls es doch mal Wolken gibt, die Wolken schnell wieder wegwehen. Alles Gute! Сіңлісі, Марияның сіңлісін айтуы бойынша, құрметті Сәкен және құрметті Мария, сен осы күнге жету үшін сендер көптеген қиындықтардан өттіңдер, соған қарамастан сендер аман есен осы күнге жеттіңдер дейді. Және мен өте қуаныштымын сендердің осы күнге аман есен жеткендерің үшін. Ендігі алдағы жолда тек қана жолдарыңда тек қана жарық болсын, аспандарың ашық және де бақытты ғұмыр тілеймін деді. Ja, Maria, Sekin, ich wünsche euch alles, alles Gute und vielen Dank, dass wir hier sein können, dass ihr uns eure zweite Heimat hier in Kasachstan zeigt. Und ich wünsche euch immer gute Musik, so wie wir sie heute Abend haben. Und ihr seid wunderschön, Maria, dein Hut sitzt. Сендерге барлық жақсылықты тілеймін дейді біріншіден. Және де жаңа той қалай жақсы музыкамен басталды, өмірлерінде солай арғарай осындай жақсы музыкамен жалғаса берсін дейді. Және де барлық жақсылықты тілеймін дейді. Және Қазақстанды, және сендерді осындай қазақша нәрселерді көргеніме өте қуаныштымын. Ой, рахмет. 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 Нұрдайжан, саған рахмет. Сен де қиналып кеттің ғой, айтып жүрсің. Кім біліп отыр оны? Той құтты болсын, бір естелікке суретке түсіп алайық. Назарбай аға. Мына сол елдің бір киносы бар, Жандарым деген кино бар еді. Тосы бір әртістермен суретке түсіп жақсы суретке түсіп алайық кеңіз. Жақсы апта. Құдаларымен рахмет. Абырай Алтынсарин атамайды. Бұл кел балалар фотоға түсейік деп. Фотоға түсіңіздер. Өте керемет. Той құтты болсын. Одан кейін ардақты ағайын, құрметті қазақ елі, құдаларымыз неге тілегін арнадық, айттым бағана, қазақ құдасын құдайындай сыйлаған дейді. Бұл кісілердің көңілін көтеріп, бір қазақша бір әуенге құдаларды билетсек, нұр үстіне нұр болады дейді. Базарбай ағамда сыйлайтын меймандар ғана ортаға шығып, құдалармен билесін, сыйланбайтындар отырып тамақ жей берсін. Сырым, музыкаң дайын ба? Shandor, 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 sh